Dem dey normally talk say when wind blow, the chicken nyash go open for outside. Like this now, e don dey happen o. Olori Mariam no fit sit down one place again, body don dey itch her since wey her matter don come out for open. I sure say she no know when she do that confession, because if she know, she no for confess all that thing wey she confess that time. And as e be now, elders still dey decide on her matter, as they talk say they dey decide whether na to banish her from Ile-Ife, though they never talk to Kabiyesi, make Kabiyesi approve the matter. They dey decide whether they go banish her comot for Ile-Ife, make she comot completely for their town. But some people dey talk say Mariam get businesses for Ile-Ife, e no go dey alright make dem banish Mariam comot for Ile-Ife, say e go affect her business and every other thing. Say they go reconsider that one. But as of now, we never really know wetin go be her fate, as they never really talk wetin go happen last last. Welcome back to my YouTube channel, my wonderful people. Hope say una dey alright. If na the first time you dey join us for this place, we say welcome o. Na here now we dey drop all the hot hot gist about things wey dey sup for inside the palace of Ife. So no forget to subscribe to the channel, turn on the bell notification so you get notified as soon as we drop new upload. Thank you. And to our subscribers, we appreciate you, we say thank you very much. Thank you for always being here with us. We say thank you very much. Omo, they say no be small matter o. So on top of this her wahala wahala wey she dey on top now, she don dey find people to go on dey beg beg. Her seat no dey last her again. She don dey feel pressure. She no wan stay one place again. Now she don carry her two left leg go Queen Naomi mama shop o. They say she carry one material like that o. They say na Dutch wax, abi wax Dutch, I no even know, but they carry one material wey dey expensive like that, like that. Go find Queen Naomi mama, say e wan come apologize o. Mariam, wetin make you never apologize since? Na now now you remember say apology dey needed. Say she wan come apologize for all the things wey she don already do the woman and her pikin. Say she know say she don already wrong them, so she say make she come apologize give them, make dem forgive her for all the things wey she don already do, make dem forgive her, forgive and forget na. They say na so she carry the thing o, she carry drink join too. She carry drink, carry the material come meet mommy Queen Naomi. Say mommy Queen Naomi don ask her say, no wahala, I don already forgive you. She tell her say she no fit collect the material wey she carry come. People don already dey talk say thank God o, because hey, Mariam carry material come give you. We no even know wetin be her plan. You no know where she don already carry the material go. Collect material ke, you wan die? E better make she leave the material for Mariam o, make Mariam keep her material to herself, make she no go put her for into wahala. So she say she no dey collect the material o, say the ones wey her children buy for her, say e still plenty for house, say she never even sew. Imagine say she come dey carry more come dey add to am, say e no go make sense. Say make Mariam keep this one o, say she dey alright, but she don already forgive Mariam. Say she no go fit collect material again. She don even talk say even if her children bring material now, say she no go even collect. Say e don plenty well well for her hand. Say make Mariam no bother about the material. Mariam say, oya na, no wahala. The drink nko, you go try collect the drink na. That one go signify say you don forgive me and accept me. Now she say, no wahala, I don already forgive you, but you see this drink wey you carry come, you go find people wey need am give am to them, because I no go fit collect am o. I no need drink o. Drink no be wetin dey do me now. They say Mariam don already beg the woman tire make she collect the drink. Now she dey explain say she no really need the drink because she no dey go drink am, so why she go collect am? E better make you carry am give people wey need am na, no need for me to hold am. Mariam come dey talk say for her place, traditionally, say if you carry drink give person and the person say e don forgive you, e go collect the drink. But if the person never really forgive you, the person no go collect the drink. Na mommy Queen Naomi don already dey talk say na una tradition be that one, I no from Ebira, and you no go come use una own tradition come dey put for another person body wey no be from una side. Say me, no be so my tradition be. I no dey collect the drink no mean say I no forgive you. But you see, I don forgive you, but this drink, make you carry am dey go. Yes, so make she carry her drink dey go. We no know wetin be her plan this time around. We no know wetin make Mariam dey remember say she wan apologize now. Say she wan come apologize for all the insults wey she don already give mommy Queen Naomi since. All the insults wey she don dey insult her, all the things wey she don do her. Yes, all the times wey she don hurt her daughter too, all the evil things wey she don do. Yeah, God abeg o. And now wey they don dey plan to banish her, wey they don dey sit down on top her matter, now she remember say she don wrong people, say she wan come apologize. She come dey talk say she dey think about to travel comot for the country for the 7 years in case the judgment prevail, in case they really put am for her head. Say she go travel out of the country at least for that time, take know how she wan take arrange her life, forget Nigeria for that period of time, make she take. But she no know who she go meet when she come back. She no know who she no go meet. Na why she dey apologize, and she no wan make people know her with her bad records. Aunty Miriam dey try start clean record for Naija before she dey japa. No, people no go fit know you with new character ke. See this thing, there is something about life, eh? There is forgiveness o, but you see, there is something they say, forgive and forget. E no easy o. I no go fit forget, but you see forgiveness, I fit render you forgiveness. But e get something wey go fit trigger me again. Something go just happen, I go just remember that thing wey you do me one certain time. We no go fit forget that kind thing. They no dey forget. Na forgiveness na you go beg for. Person fit forgive you, but you see forget, no, you go try leave am for the people wey dey get amnesia. Na person wey get amnesia na fit forget things na. Yes, because if I no get amnesia, I no know how I wan take forget wetin you do me wey pain me reach my bone marrow. She dey beg the woman make she carry the things na. Now she say she no go fit collect am o, say Miriam, I don forgive you, but you go carry them dey go house. People don dey talk say they no even understand wetin be all these Oloris their problem. Why they dey follow Queen Naomi family members up and down? How Miriam take already don go locate Queen Naomi mama shop, come dey find am go now. Now she dey find way to reach Queen Naomi. She don dey go through the mama. I like as mommy Queen Naomi take answer am well well sha, and the way wey she no collect all these things wey we no know where Miriam don already put them and where Miriam don carry them go before she dey carry am come bring come her side. Make e no be say Miriam don dey do her winshi winshi come again. Make e be say she avoid. They say if you wan avoid the devil, make you avoid am, avoid all the properties wey the devil dey carry come. This one na mommy Queen Naomi mama dey use long spoon dey chop with the devil like this. E don already tell am say I don forgive you, but you see all this you and your properties, all the entitlement wey you carry come, all the wishes and wizard wey you carry come, you go carry am pack am go back to where you carry am come. I no need am. I sure say e go don pain Miriam, but she don carry her things dey go. Make she carry her wahala go, make peace for reign. Make dem try drop this judgment quick quick, make we know wetin go be her fate, make e take make everybody get peace of mind. If they pursue her, make people see whether they go see peace of mind for Ile-Ife. No forget say all the story wey we dey carry come this area, they all alleged information as gathered from the internet. I no dey stay the palace of Ife. Na hearsay o, and as I dey hear am, na so I dey carry am come straight to una side. No forget to drop a comment, make we know wetin you think about this matter. Wetin you think say be Miriam M wey she could dey apologize now? You think say this one say she dey talk na from her mind, abi she just dey find another way to reach out with her juju or her wishy wishy? She wan still do more. No also forget to like the video, subscribe to the channel, turn on the bell notification so you get notified as soon as there's a new upload. Thank you very much and bye.